Nyob zoo na yom, hnub no kuv los thaiv txoj lag luam uas ua tau nyiaj zoo tshaj plaws na. Leej twg nyiam ua ces los nrog kuv ua tau na. Txoj lag luam no nws zoo heev li os. Hais tias peb cov uas ua lub neej txom txom nyem ces los ua txoj lag luam no, yog hais tias nws mus tau zoo no ces yuav hloov pauv tau peb lub neej na. Kuv txoj lag luam ntawm no nws tau ua tau nyiaj zoo heev li os. Hais tias leej twg nyiam ua no ces los ua tau. Tam sim no peb txhua tus tseem txom txom nyem tuaj ua dag ua zog xwb. Yog tias los ua txoj lag luam no no ces tej zaum yav tom ntej yuav hloov pauv tau peb lub neej na. Txoj lag luam no nws tau zoo li, nws 34 hnub xwb yus twb tau tag nrho yus cov peev lawm no. Nws tau zoo.